Ngiyaphila, ngifike eSplatters and Treats loyo. Ngithunyelwe ngubaba wakakho. Uthi ngiyokutshela ukuthi happy birthday. Uyakuthanda kakhulu, uthi ufuna kubonga kokuthi uyabanakekela bangumndeni wakho nebantwana. Bathi ngalesipho lesi bakhomba kokuthi bayaku bathi bayaku-appreciate kakhulu, bayakubonga konke lokwentako kubo sesi, bayakuthanda kakhulu. Happy birthday. Ufuna kuthini kubabe? Simtshele kuthini ukuthi awunamagama nje. Okay, siyabonga.